Amasapen tah a, tuni tarik 1 July lhapa, kum 2021, short devotional sermon neikhom kit theina dinga, nikho pha eipeuva, hinkho damna eipeuva, Hatchungnung Pa Pathen loupina le choi-atna ipeuvin ahi. Tuni nikho a Pakai thutheng isimdoh diu chu Joshua bung 6 chang 20. Ikihoulimna diuvin Pakai a dia sumpotna hi ti hi ina ngaito khom diu ahi. Joshua bung 6 chang 20. Chutichun thempu hon sumkon ho amut phat un, ahitin ahi, mipin sumkon ho gin ajah phat un, ha auvin a-auvun ahile, kulpi chu achim lhatan, chuphat in mipi chu amaho doncheh a jangjelin alhaitouvun khopi chu alatauve. Hallelujah. Pathen loupina chang hen. Thulhun luiya sumkon kimut nikho aume. Dangka a kisem sumkon. Pathen in Mosi chu dangka a sumkon semin, hiche sumkon chu kipa nikho, kut jouse, lhathah jouse a, pumgo thilto phat, chamna thilto phat, kilhaina gantha phat, chule galkon phat tengle namut diu ahi tia Pakai Pathen in Mosi chu anape ahi. Number minbu bung 10 chang 1 a kona chang 10 chan chu sim leu hen imu diu ahi. Abana chun Joshua, Mosi chu Pakaiyin alatai. Mosi khela Israel mite hin lamkai dinga chu Joshua ahung hitai. Jericho kulpi chu adet mama jengin, mihinga dingin ngapchat hoi ahitapoi. Hiche phat chun Pakai Pathen in Joshua le aloiho koma anasei chu, nanghon sumkon namut dingu, hiche Jericho kulpi, ahilouleh Jericho khopi galjona ding chun imacha dang Pakaiyin naseipeh poi. Sumkon amut uva a-au diu hiche bou chu Pakai thupeh, Pakai thuhil ahi e. Hijeh chun amahon jong Pakaiyin aseipeh bangbang un, Pakaiyin ahil bangbang un, thaseng le helin, henge cholnauvinte, kulpi avel uva, kulpi avel kimvel uva, hitia akijot lai u chu cholnauvinte, hinla tulai nikho a bomb ham, ahilouleh manchah lenlen ho ham, kulpi suhsetna dingin amang pouve. Ajeh chu Pakaiyin Joshua le Israel mite ahetsah nom chu, galjouva kei kahi, ahilouleh jona chu keiya aume ti pa chu Pakaiyin ahetsah nom jeh a thil kidang amusah u ahi. Hijeh chun amahon jong Joshua le aloiho thempu hon sumkon amut tauva chun Jericho kulpi chu achim lhan. Hiti chun Jericho khopi jong alu tauvin ahi. Thulhun thah a sumkon kimanchah dan akisei kit in, Matthew bung 24 chang 31 ve leu hen, Pakaiyin amithengte avela leiset a ahunga, amithengte alonto ding niteng chule hiche sumkon hi ging kit ding ahi ti hi Bible uva Thulhun thah lama akimu e. Keiman hin simdoh ing kati. Matthew bung 24 chang 31. Chule aman avantilte sumkon gin nasatah toh asoldoh ding. Chule amahon vanmong khat na patna vanmong khat geiya kolkimvel li a kona alhenchomte alonkhom dingu ahi. Hallelujah. Pathen loupina chang hen. Hiche nikho chu eiho tahsan chate dinga ngalel um ahi. Het dia pha chu ipi ham, chomchan gasei khom u hite. Thulhun luiya, Old Testament khanga sumkon akimut nikho chu chamna thilto nikho ham, ahilouleh kilhaina gantha phat ham, galkon phat ham le mipi kiloikhomna dinga, mipi koukhomna dinga dangka kisem sumkon chu ana mut jiu ahi. Thulhun thah ahin, Pakai amithengte ahin lhen to, ahin lhen chila, ahin puito ding teng chule, hiche sumkon hi avela hung ging kitna, hung kimut ging kit ding ahi ti hi i Bible un eiseipeh uve. Ngaito dia pha khat aume, sopite ho, tuni hin i ngaito diu chu, Pakai in amitheng ho, nang le kei ama tahsan a, hinna dihtah Jesu Christa a nei a, ama toh hingjing kijopmatna nei ho, ahung puito a, ahung lonto kah a hi, Pakai in nang le kei hi asumkon a dia eimanchah nom a, hiche leiset a hi eikoi ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Sumkon chu akimut teng, mipi kikhopna dinga Israel ten ana mut ahi. Avela ahung gin kit teng, Pakai in amitheng ho alonto ding ahi. Hiche kah a hi, hiche teni kah a hi, nang le kei hi, Pakai in asumkon banga gin ngeitah mi jousen kipana thupha, gospel hi Matthew bung 28 na a kisei ban, chang 19, chang 20 channa, chang 18, chang 19, chang 20 sim leu hen imu diu ahi. Hichea chu ipi kisei am? Namtin, chitin lah a hi iche uva, kipana thupha hi igalhangsap diu. Atahsan a mi chu, Apa, Acha, Lhagao Theng mina chu twilut baptize ibol diu. Chule Pakai in eipeh ho thu jouse hi anitna diuva igahil lhang diu ahi. Hiche ho igaseina diu hin Pakai in ama sumkon banga hi eimanchah nom uva, leiset a eikoi u ahi ti pa hi isuhmil lou diuvin avela ikitem kit un ahi. Ajona pena, Pakai sumkon dangka a kisem chu ihi tapouve. Ajeh chu, Pakai in ahinna hu eipeh uva, hiche ahinna hu eipeh uva, hinna eipeh, tonsot hinkho lou eipeh kit uva, hichea chu ama sumkon dinga eimanchah nom u ahi. Dangka kisem bon Pakai in loupi tah manchah a, galjona a mi Israel te dinga ahi ahile, nang le kei chu Pakai in iti eimanchah da ding ham ti hi ingaito diuvin tu jingkah phat devotion a ikitilkhouvun ahi. Pakai in mi tampin kipana thupha aja a, amuchen a, hinna anei theina diuvin, ama sumkon in nang le kei eimangcha jing tauhen. Short devotional sermon angailha jouse Pakai in malsom cheh tahen. Amen.